Upa Thanglal GMFDI a conduct pa. Taona insahna a pan hala ana la pa. Pa Thanglal in S Khomunnom a. Tu Sunday, date 11 January 2026 nia GMFDI muna nampi taokhomna kichai chai a inlutna kin gon neinauva tua hi lhacha teni evangelist teni in in thensona le kot honna ahin nei lhon ding program chomcha na vetkhom diu ahi. Acha, acha. Masa hoi ve. Hiche hi room lang, room ka. Acha, nute ho. Nute ho jong taona muna kona hung hung tauve. Thilha kicha society hi na lam. Thilha kicha lou. Happy. Nom nam na in hi? Na tute in hi nom nasah nam o? Acha, acha. Happy hi kum 90 le ijat tai? Kum 100 le kum 10 na. Amin ipi ta Happy? Veining. Pi Veining na. Kum 100 le kum 10. Pa Thanglal, api ahi te chi, apa nu na. Chi, amounu, atunu. Acha. Kou Thanglal nu na. Acha, acha, henu. Nom nasah nam? Acha. Oh, mantam di dan dan chu na. Ngailut thilpi mantam pi ni te. Hepa na pi he. Hepa mang lo. 3000 he. Acha. Hepa mong mong. Ka darling no na lhung tai la. Thithem nurse nu jong. Pon thom mong mong e. Anop dan chu na. Ceiling khu ve vo, ceiling jong khu. Kamu kha lou ceiling e. Kidang vale. Kidang vale. Langa an hun nu jong hi. Nu pha phal, la phal sap nu, nui chat na nao nu he. Nang min chu ipi ta ka hi lele. Lily na, nu Lily. Sa, nu Lily jong pon thoin. Chilang hi bedroom. Langa khu bedroom ni um ta, chilai bedroom. Dana. Hiche hi turf ground. Anung lang hi turf ground hi jing e. Hiche hi latrine, western toilet. Nom e. Khi. Nom mong mong e. Farm lang ve kit taute. Hiche hi latrine, toilet, latrine, bathroom attached. Pa Thanglal, GMFDI muna. Conduct pu. Every Saturday a counseling a director pa, Pa Thanglal in chu ahi. S. Khomunnom a, a in thah. Hiche hi Cha-om ho, nungah Chongpheng, nungah Melhoipen, S. Khomunnom a dinga. Lang hin ve tung oi ta chu. Hinu ka den. Hilai hin ve ta vang Cha-om ho jong chu ka den. Ka ve ve. Nge, nge. Nu Chongpi, T. Champhai. Pa Thanglal dinga ani nu ahi na. Ka den. Tui di dan chu na cha chu. Ipi hi a? Ipi na lhou ham o? Ole da adil hai. Tejpata. Tejpata. Tejpata na. Tejpata. Kap doh tho tho e nungah Chongpheng kikap thei ta. Lai hi ngailut tibukim lou ho, GMFDI member ho umna in chu ahi chulai hi. Abana hi Pa Thanglal in hi pei pei. Lai a hi Nu Vava in. Nu Vava, GMFDI a lasa nu, Nu Vava ang Pathen phatthei achan nau. Chulai mun hi alamdoh oi ta, amaho lai hung cheng kit in. Atahsan ho. Ei, Pathen Lhagao Theng thuphon, Pathen vilna tahsan ho jouse chenna mun dinga Pathen in lai mun hi phatthei hin boh hen. In neipa hi, chilang hin ve o. In neipa hi. Pathen adinpi jeh ahi. O, kate, in hi tabang asah doh ahi, mi jousen kidang asah ahi. Pathen a kon mong mong ahi. Ahi e. Pathen lungsetna chan nau ahi. Kidang mong mong e, nom mong mong e. Lai room khat, ni. Mi ahung hung kim dih dih tai. Acha. Oh. Acha. Oh. Najipa nao choi chamo. Eh, langa khut tung khu na. Okay. Abana. Oh. Acha. Mi hoite nei bou ven ho va. Acha. Na chate ho na. Thanglal kuku. Pasal te di camera masanga ding ngam lou. Hai nge. Mounu nung lang ho. Mounu nung sang. In neinu nung sang ho, sopi ho, hicho hi. Chule bonds ke pa introduce bol. Lily, Cha-om a pang lou mo ya chu. Seko. Hai. Nanu nung sang lang ya. Sala ta pen. Abana ama. Ama abana ama na. Jinu. Acha. Kanao neo. Neo pen. Aji. Acha. Kei ta pen. Acha. Oi, pen. Ta pen. Dang la. Aneo pen pa hung lou. Oh, nanao neo pen pa hung lou na. Hoi, che mo. Hello, hello. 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 Tin. Amasan, nabonchauvin, i Pakai Jesu Christa minin kahin lem cheh uve. I program u hi, i kipat di ta di, i kipat di phat uvin. Ka jolpa, Pastor Thangneo in, Pathen koma kipa thu taona hung mang intin. Aman jou jou le ribbon cut i pat diu. Jou le kitol lut diu program aban ban a i che diu ahi. Tao te. Nikho jouse aloupi kiphonna dinga eisempeh pau ahi. Hiche insunga dinga Pakai toh gasona, adeh a chenmun kitup tah a kasahdoh. Neisahdoh sah u, thinsona kin mang thei dinga. Mi hijat jong damna neipeh uva. Hiche insunga Pathen namin jal a, nangma min pan a, neikhop khomsah jiuvin kakipah uvin namin theng kathangvah uvin ahi. Ding ahin. Kabonchauvin, na lhagao khat seh in. Neisungdim soh keiuvin lang Pakai. Namin jal lolhing tah a kakikhop khom nau kin gon hi kajo thei ngeina diuvin, Lhagao Theng nangma kithopina ngaichan Jesu minin kahung taokhom uve. Amen. Ibon ding u tin, Pakai lhachapa Evangelist Thanglinsei in ribbon cut hin bol in tin, ahin bol jou phat le ibon uva isung lhah diu, insung la program chomcha iche diu ahi. Amasapen in, hitobang phat phatah eimusah u Hatchungnung Pathen, thangvahna sangpen ipeuvin. Deh in tunin, chulai insung mite ho, Pa Thanglal le insung mite ho, Pathen phattheibohna kidang tah achan te ho, inthah, boina tampi um jongle, kisuhkhahna thei, ahiloule kisuhmona bei hela, Pathen phattheina jal a, hitobang inthah nomtah, Pathen phattheina achan te ho, angailu cheng, mi ijat in kou khom uva, tunia inthah hongdoh thei dinga i um tah jeh uvin avelin, Pa Pathen thangvahna ipeuvin. Chuti lhon chun, Bible chang mun khat hin simdoh inge kati. Pathen mina kot honna ina nei diu hintin, Matthew bung 7, chang 24, 25. Hijeh chun koi hijongle kathu hicheng hi ja a bol a chu, song chunga insa mi lungthim phatah toh kitekah ding ahi. Chuin go ahung jun, twi ahung suh in, hui ahung nungin, chuche in a chun achun ahi, ahin akhum song chunga kiphut ahi jeh in alhu tapon ahi. Pathen in athu phatthei boh peh uvin tin. Psalm number 127 chang 1 langa chu vet nan le, insa a Pakai apan lou le, insa hon panna bei a sa u ahi. Khopi nga a Pakai apan lou le, khopi nga pa mohseh a jan hah khovah ahi, ti imu uvin. Talhon a chu tuni nikho in, hiche inthah hong thei eikoi u Pathen phattheina chang insung mite ikipapi uvin, inthah lo thei ta dinga i um toh lhon in, Pathen mina hiche inthah ho kot honna ana nei u hite. Tuni date 11 January 2026. Nikho in Pa Thanglal le insung mite ho Pathen phattheiboh achanna Keima Pakai lhacha Evangelist Thanglensei in, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen minin, hiche inkot thah honna kanei tan ahi. Hallelujah. Alut thei chan asunga lut u hitin, asunga program chomcha inei diu. Hitin, bonchan hung lut u te, asung jong alen e. Idol diu ahi, hung lut soh kei uvin. Chang to che he. Pakai lhachapu kigut kah in, i program u hi chomcha highlight hin bol inge. Tua hi, Pakai lhachapa in, an hon toh kilhon in, asei nom chan sei intin, asei jou teng le, Pathen henga kipa thuseina taona, insung mite a dinga taona, Evangelist Ojapi, Chinkholam founder GMFDI hin nei intin, hichu kichai teng le, katunu Chingjemhoi in Pakai vahchoi la hin san tin, hichu kichai teng le, ka upa Thanglal apa in, kipa thusei khat hin nei intin, chujou teng le, khotol haosapu, Pu Onkholun, haosapu S Khomunlung aman phat hin mang intin, chuche kichai kit teng le, kipa thuseina hi, inneipa chapa Thanglal hin nei intin, hiche kichai teng le, ikilhadon nau le chadonna dinga taona hi, Pastor Liangsei in ahin bol le, i program u hiche chu hiding ahi. Kipa umin, Evangelist nu in, Pathen henga hiche insung mite a dinga, in thah, ilut u toh lhon a, vangthumpi na, Pathen henga taona, ineipi ding ahi. Hiche masang chun, Pathen thu mun khat kahin sim be nom kit in, chang khat chang ni Pathen thu a kipa thuseina le tilkhouna kanei nom in. Tuni nikho hi kipa thu seilou, tilou chu adang sei ding um deh poi, ahung ho jong kipa soh kei diu katahsan in. Adeh a, Pakai lenggam a, thutah a Pathen in eingansena nauva pan ilah khompiu, Pa Thanglal le insung mite ho, Pathen in akitepna thon ngailou, ahibangin amaho insung apui dan te ho jong tunin mittah a phatthei chan ho imu uvin. Chule, kipah khom ding le taopi dinga, angailu tohkhompi, haosa lang hihen lang khosung mi ho, chule tohkhompi Pakai lhacha ho hin, Doctor Pu jong ahungin, hitobang phatmun loupi tah ichan ho hi igel a le mantam lheh jengin, adeh in hiche insung mite hi ahung pha mama jeng uvin Pathen in amapui uve ti hi mittah in imu uvin, kidang jong kasah in, agang lheh jengin hitobang in lentah, nomtah tukah agangcha la hin lamdoh pau hi Pathen panglou hile, mihing hatna jal a hichan gei hi tukah a kijou lou ding ahi ti chu akicheh in. Hijeh chun hichan gei lolhinna, mihing a dinga poimo pen, ipi dan a hihen lang kipana hijong le, mihing a dinga poimo pen chu in, ichenna diu in hi ahin, in inei lou teng le ijakai hi aboi, aboi thil ahin. Hia chu mi tampin angaichat in hi, amaho jong Pathen phattheina jal a nomtah a hitobang in thah lo thei ngam ho hi aloupi mama jing. Chuti lhon chun kalungthim a kilang tah tohkhompi lhacha ahilou le tampi pastor ho jong aumin, lai mun a deisahna ahung channa hin kalungthim a Pathen in eihoupina le hiche insung mite a kona kamudoh, kalungthim tongkha mama Bible chang kahin simdoh nomin. Joshua bung 24, chang 14 toh 15 hi tunin chulai insunga kahin sim ging nomin. Hiche hi Pathen lhacha, Pathen mipa, Pathen seijui Joshua, Joshua in Pathen ngansena achan a, Israel phung ho akhop ma, phung upa ho le Israel sunga thunei vaihom ho akhop ma, Pakai in ahin pui galkai uva, achung uva na loupi tah atoh ho, Pathen dihtah ahi dan, Pathen in ahin puihoi dan te ho sulang ding le athah a kikhol pha ding le milim hou ho le Pathen hou dan ho, chondan jat chom chom atheng lou ahin jui ho a kona kisutheng dinga, adeh a, amasapen a ama le insung mite Pakai a kipeh lhahna le Pakai lhacha Pathen kin jeng bol dinga ama le insung mite akigot dan ho le amite Pathen mina chouna iti ding ham, challenge abol a, insunga kigotna neipa hi tuni in kalungthim a nasatah in athah beh in ahung kilang in ahile, hiche insung mite kigot dan jong hi kavetna le loupi kasah in. Tunia hilai mun ahung lhun pau hi igel a le langkhat a kipa um tah ahin, langkhat a igel a le athusim hi lunghal jong, ahilou le lhaset set jong um tah thusim ahi bou in. Ahi chu ipi jeh ham tile, Pakai kin jenga kimanchah ding lunggul anei tah jeh uva chu, amaho jong akigotna bang uva Pathen in lamkot ahon a, chulai mun a ahin puilut u ahi ti hi tunin kaseidoh nom in. Chutah lhon a chu Pathen in phatthei boh a gangchal a, anom jo le, alen jo le, dat jo a hi Pathen in abulphu ahi ti hi imu chen u, ikipapi uvin. Hiche insunga kona hi amahon jong Pathen in hichan a hi ahin pui galkai uva, hichan a hi ahin tun uva, angaichat ho poimo pen, in mun ho, in te ho, lamdoh a aumna chung uva hin, maban a hiche sanga hat jo a Pakai a dinga pan ahin lah diu hi itaonau le ikinepnau hin tin. Chang 14 le 15, hijeh chun tun Pakai hi ging un lang gunchu tah le kitah tah in ama kin jeng bol uvin. Luipi gal gamsung le Egypt gam a napu napa teuvin ana hou pathen chom chom lim kisemthu ho chu paidoh soh hel uvin. Pakai kin jeng bou bol jo uvin. Namit vet uva Pakai kin bol ding pha nasah lou hel uva ahile, ipi pentah kin bol a napan diu ham? Tunin kilhen jeng un. Luipi gal a napu hou, napa hou, nahou u pathen lim semthu ho nahou diu ham? Nachennau gamsunga Amor mite pathen lim semthu ho joh nahou diu ham? Kei le ka insung miten vang Pakai kin jeng kabol diu ahi ati. Pathen in athu phatthei boh peh uvin tin, adeh in hiche insung mite a dinga ikipanau le itilkhounau nom ahi. Pakai kin jeng gamsunga ahilou le tuchan Pathen in hounauva ivetna hile thil tampi muchen thei ahin, i Pathen houdan ho jong kisuhdih ding, ahilou le Anaran khat na, akilom bep siu khat na, adan ham khat na, Pathen in ahoupa hi Pathen in adei tapon, sunggil a, lhagao a, thutah le lhagao a, amatah nungjui ding le, kisemthah ding le, inam pumpiu jong eithou uvin. Hiche toh lhona chulai insung mite hi, Pakai kouna o ja a, tunia, kigottohna nei ahi ti hi imit tah uvin imu uvin, kitilkhounan jong, keima tah jeng jong kanei na hile. Chutoh lhona chu chulai Bible chang, adeh in chu insunga ding Pathen in phattheiboh intin, mabana hi, Pathen a dinga, Pathen le ngam a dinga, akigotnau le pan alahna ban uva, chusanga pan la jing thei dingin Pathen in insung louma, tahsa lam, inchen khosa henlang, abol atoh ho, kum thah hitoh lhonin, chate chung henlang, ahiloule, insung pumpia, Pathen in aphattheina hin lunglutsah jing hen ti chu vang ithumpeh nau jong hin tin, kahin seinom hin tin. Athabeh a, thanom tah a, hiche sanga thu joh a Pakai nungjui dingin, hiche insung mite, Pathen phattheibohna chang puma, pan la dingin item uvin, Pathen in insung mapui intin phattheiboh jing tahen ti chu achaina kahin seinom hin tin, kaphat chaina dingin, ajou le hung vel din lou dingin, kipana jal kihon jong kadin patpat in na, kipapi le jeh iman jong pan akila jou pon, adeh in evangelist nu le kei hi jachat um leu hin, dam le behseh nai le, ina sa sung uva hi, khatvei chang kha kava man kha lou na. Ahin, kidang tah ahi chi report khat ahin. Katot jiuvin. Ticket kahna ding bhara kanei lou jeh uva, kaga lhun jou lou ahi kati ahi. Ilhang in khatvei ithin suni uva, akijot pa chu ahi jingin. Kalungthim kagal ma kei chu hichea chun kaga chomlut man in, hiche chu kangansi ahi jingin na. Ahile lunggil in ngailutna le taona vang kahin jui jing uvin. Tunia Pathen phatthei ichan uva Pathen mapuina jal a, gel sanga nomjo, hitobang in nana lamdoh ho hi, lunggil tah in keima mimal hinna jong kahin kipapi e. Nangho jal in Pathen kathangvah in, inneinu le inneipa hung dingdoh intin. Mabana jong Pathen phatthei chan jingna diuvin, pon khat hin iving katiuvin. Pon bai. Kingailut vetsahna le kipapina jal a na. Chu chu bol thei kham kham kahin bol u hitin. Pathen in phattheina boh jing tauhen. Kakipah e, kei phat chan chu hitin. Pathen phatchan u. Tin na. Taona aman anei ding ahi. Mipi ho jouse sun pha. Mama hung lou ma? Hung lou na. Keiho hi iti ham ipi ham ti chu taona mang taona neocha kahin sei nom in na. Tunia kisei lou le, kikhoh khom a, tao khom a, tou khom ti hi phat nam poi. Kaneo lai uva hi kapa teni pao sei cheh cheh hi, keiho hi kana kijol uvin na. Hilou ham le pa, Bungjang le Monglham, kom khat in ikhen uva kana chen u ahi. Chuvang kapa teni hin eikithopi ahi ti chu kaneo lai a kahet u ahi. Kahung galjam cheh uvin ahile, keipa hi akiu mong mong andal pen kichen a hung jamdoh in ahal uva hi. Kapa te loi lang na sum ta chu kakikhen u. Lamka sung hi kapa in andal pen kiva sen ra jong bu lo, Lamka sung hi kapa in an jut lut ahi. Chuche chun kapa te Sangaikot langa ana um uve. Ama hi ana ching jep in, sum le pai ana nei jep in. Sangaikot lang in le lou ana kilem in, in chen nom tah ana cheng in. Naote ho jong service ana bolsah. Keipa chu akivam chu chuti umdan ahitai. Tuchan in kiuvin akium in. Hiche keiho insung kahung kihet dan u hihen lang. Hiche jou a kum sotpi jou a kahung kihet dan u chu iti tam itile, ipa Thangsei chapa hi, an kap tauvin jail a hung lut tai pai. Sajiwa jail a hin counseling bol dingin ihung pui uvin, bang ong kah chomkhat kimuto sung a chun kanao chu counseling kaga bol in, kathei toh min kache thei sunsun tin jail sung a chun nao hi kaga kimupi. Hiche jou a hin anaopa hi ahung boi kit tan, jan khat chu in ahal got in, ajan mama in hung pudoh kit uvin, tua che nao Zalenphai khu kadal lut uvin. Kei mu phat chun heu lam, heu lam ati nau chu. Kan taopin, kan hopin, kan kipuidoh kit in kei te chun chomkhat chu ka kivah man in. Aban chu akiki khat lou jeh chun itiham akihe tapon. Hiche jouvin chena Mamang hi ahung thah lut kit tan. O, mi ahung e, insa anga ding e, insung langa kal uve, ipui mang diu ahi tai tin. Anap a chu le, akiche as. Igel le na, sase da ta tai buipi ho mama ho e Thanglal naopa e. Kan buipi in chen kan man tauvin ahile. Moreh langa ipi ju kiti tam. Aju min kho ngai a ngai khat chu. Ha? Hilou, hilou. Tulu kiti tam. Daiblo, Daiblo kiti tam. Na. Daiblo, Daiblo ati ve. Don ngai hon bo he. Daiblo ati ho. Hi ka donsa a cheva chu thua ka bol a mai ka tha bol e. Ka ji dinga nop lou le ka tha thotho te ha ti. Cha chun kan man hung kiphong tan ahile. Cha chun pha pha lou Thanglal ho jong hin keiho chu tua ei tahsa lou a nei dem ta bong bong a ei dem u hin, ina mu pei lou. Ai pem, hoi mi kaya, ama KBC chu hi po a, KCC po na dang chu imacha gel lou lai ton. Ka pu nat kei chu, anao dam vang a chu hol le ti behseh hon lou. Ken chuti hi ti Pathen hou hi ja lut thu mo lou ve ka ta, ka nui ja kei chu. Na. Hiti khat chun ka lung hin ka gel vang chun nao chu sotpi ka umpi tan, ahung dam tan, adamsel in gamdang a sum lon a che tan. Ache jou jou hin apa neo pa, Paovul ati pau hi ahung thah lut kit tan. Amang chu atoh sut ji, ahung kal ve, ahung kal ve, ata sam jang a jun ni lhum lhum kom ning kit ta lam ji na. Touna chung khat a ka lup sau, lupna noi langa apple kikoi ho chu, pon kikhu lhu ji a, avel a, neta ka chate lam chan a tho ji na. Hepa, phaten touna neta ngo tiu le, ibon uva thil aneh mo, sanga aneh mo, ati. Tu khan asei khu dai le ma ka man dan u hi. Ama tabang jong dimset hi chu. Amo le amo chu kei vai hoi thil aneh mo, sanga aneh mo, ive kiti ji. Ajeh chu, ikihet til uva pat na kahin hou le kahin nei Jesu chu tuni chan a kanei chu ahi. Insung mi tampi in. Ipi ham nalunggel u deilou, kampau jat chom chom. Chule Pathen natoh langa hin, apa neo Dimangboi hi, councillor dingin, ana camp director dingin, kakihapui mama jengin Pastor Seiboi toh kache lou kah ama toh kachin kakithoh in. Tuchung gal hung um a Pathen lhagao ivil a hin kakikhen uvin. Heo Thangsei ho jong akimu kha tapon, amani jong phat seh le hung lhai lut lhon. Lhagao thu a insung khat banga ana cheng jing insung chu kahi. Pathen eivil uva pat chun keiho chu thilha dan in agel tauvin. Anat lai uva damsah pau, angol lai uva damsah pau. Jail muna counseling gabol nu ho chu tuna thilha agel u ahitai. Hiche vang kagel le kapuna ahi na. Tunin kilom tah pate khat chang kakoma kholai leng jong hung pon. Kachapa damin, kanaopa damin, apeng tah kaiti le ti jong khat chang um pon. Hijong le chu ka feel deh poi, Pathen natohna chu ana ho seh seh e bon niseh a tah jong in dimset na hung kidalha ahi. Tuang Phailin EC a bank manager pa chapa kampin. Adem dem uvin kalunghang in, iti dan a min taona imanpeh a, ama katahsan le ahou chu tia leng hidam Jesu mina tao kum kati. Jani jong chu kakinel uve ati. Hiche chu seilou a mang ahitai. Kei chun lhagao dihlou khat katahsan a lhagao dihlou thaneina khat a natong kana hitai. Ngailutna inei u, inei u Nazareth Jesu chu tuni chan a ipui pau. Hiche hi hethem leu hen tuna, ikingailutna i Pathen natohna hi sang cheh ahi. Hilai inchen inmun ho, heo lam khu ichapang tamte kin inmun aneo ve ati lhonin. Ahile, iti kin hui le ngai te, haosapu koma neiseipen ati. Haosapu koma, navet ding ahoi lai tah, anom lai tah khat napeh te he. Mi upa ahin, u le nao jong ahouvin, ama hi. Chule aning jong hilou da lai tah ahi tia kati le. Kachu chu hoiya kilou na ma inmun full gam tai nang hol le. Helam nang demand nabol le la atina, haosapi le haosapu. Amani jong taona man hon a Pathen koma lhan hon a lai alhanpi. Haosapi le haosapu. Koimacha kachan jou lou he, biang sung mi jong. Biang haosa, officer tampi jong hung kana chan jou lou. Ama dinga lai hi. Ajeh chu Thanglal mi hina hi, tuchan hi kahin hetna pat a mai, mi kitah, mi gunchu, mi fel, jou bol lou. Asakha a min cheng khat, kamaicham ding 100 ahin thot jongle, son liuva, kilhep liuva kahin polut ji. Hapta masa langa, khulanga maicham ahin thot ati ji. Khat in 500 kahe ji chu, kei kapatih min hoi tah tah ama hi na. Kithopi thei ahi kahe hon in kei le evangelist pun jong. Kangaina mong mong hon in chule, ama chung chilon an neipi pha pha hi kapachat. Tulai sepai ji ho chu mi lipstick le kajal a boi hi. Ama hi Achate ve tup chan in achate jong seiset ding lou kitup chat chat. Ching kip that that nu na, minu mantam ahi dan hi. Thanglal koma jong vang pha ne. Pha pha ne kimi jong vang pha ne kati le jong chu hap da ta mo ta. Le kisei phat phat na nang na hoi mo ta na mit mo to mi upa ne na lai. Katin kasei jin. Kam jong kam tam lou, mi jong dem lou. Aji acha lou, han na dong bol lou. Van jong second hand cheng 10 man to a kivan tup chit chit na. Kathei da ji chu van hi man lhom thei behseh ja bang la kape ji le akap ji. He o ati ji ne. Kei dinga hoi lou be kati kei ji kong kei anei dan dan na chu. Achu kahet chu achanchin chu kamu chu. Bazar ni chong second hand keng ko 50 man to hu vian tin. Na jipa sepai jai pi mo nang kati ji na. Ahi chu mi u nu ahi adin mu ni kihe chu, hoti lou in chen asim to lou. Kita kasa ima jouse hi. Insung miten jong mou man kami neu tuna tha igel doh ding. Ama koma jong kahoulim man pon ama iti ham kha kam tam jong hilou ta keu li lu thei jong ahipon na. Ama jal le kati se tuna hi. Ama jal le hi mi ngailut lungset achan na hon jong. Aloi pai khat tong kiphun lou tang alhatna akitup chan a. Pathen ajah banga um jing. Ahilou le lipstick kajal jong boipi lou. Mi a jong atui boipi lou. An kam lam khat amu na kipah tah a pa ahon a chate anehsah na. Pha pha le aman tam mong mong tuna Thanglal dinga lallukhuh ason ason e ti jong kan seidoh nom in na. Ate khu keiho kapa te ho hi seilou amang. Keipa kiti ho kanu ho. Chua kapa ho, na ha ko ha na atan lin lin jo mo na phai ti. Atan pe thim ding. Ato hung bo thim ding chua tu pe an mana le akal la ham ra ra ha wa chu mo pha mo hoi ati ve ma hon na. Helang pang he he. Chang a phu jong le nga lo hi la phut ho cha ha ne ti ve na. Hichu chu tulai khang a um lou, eta mi atan neo gam eta. Ya chu nu le pa te asin asin ha ding na. Hijongle, mi vangpha chungnung nahi ve kati hi na. Hitabang mo pha inei uva, sopi pha inei a, u te nao te. Ama em khat tile inchen jong semdoh lou ding, anao te jong che jang jong alha ding, khuti lou ahi na. Thanglal te nupa hi aman tam mong mong ati jong chu kan phondoh chu loi le pai, akivoppi chu su luma la lo de de kiseisah la tam mong mong de chu. Apa cha le i jong neh thei lou a seidoh ding. Kei hi mi pahcha thei jong kahi pon ama ana. Achung hana kakipah ne khat icham insung mai chan chan jong kasei khapon. Taona mang ding kahi vang chu hung kihet dan u le. Tuni chan a in tohkhom dan u le, insung khat a hung che dan u le. Thil kamu pa chu seilou thei a kakigel jeh a chu kasei mai mai ahin. Seikhel seival kingaidam utin. Kavangphan chu insunga dinga taona man jong kachangin. Chule ngailut umtah pate ho jong kamun kalung alhen kakipah in. Cha heu jong ho jinu dammo laiya. Na heu. Hilai mun a pui jou a hospital mun a phai langa ka gadalpeh ahile kilomna. Kan vet le kan he soso. Pathen lhagao in na kan khomsa, ana tong khomsa ngan ahi. Pathen vil na hung um phat in ikikhen gam tauvin, nahon jong nei ne thim uvin lang, keiho jong kan ngai mama uvin. Nikho hung che chen tin Pathen in vai in hom in tin. Changtah le changse chung kilhep khen nan tin. Hiche ni teng chule imu chet teng ule kingailut nau chu sanga khoh chet nalai ding ahi. Teng chu kan seidoh nom in na. Hepi jong alungmon di dan dan. Kho ama di tahtah gel na hai mo hila kipei hon ahi. Hiche in thah a hepi achen mana, nungtah a nane a alup ding atin kagel jin. Henu Thanglal te pa. Hiche hepi hiche o ama hi. Hita henu le ni hin asin a, henu jong hi mi mantam tah. Thanglal teni ama um dan a genthei hon di dan dan hi. A online tamjo henu hin ahuhpi kit hon a. Taona mun a hung jong aman ta, i vetkolpi hepi hon ngah that nalai hi. Hiche ho jouse jong Pathen jal ahi na, tunin ken Pathen koma kipa thu kasei nom. Loupi pen, hallelujah. Na min kathangvah e Hepa. Insung mite toh, kaneo a pat a insung khat a hung cheng khom hung khosa kahi. Genthei hahsatna kani in kana kiheto jing uvin. Kana kitho jing uvin, nangin jong insung mite a dingin, in le lou mun kitup neilou hijongle bongbuh tah a kachen vangin. Insung mite jan khat a kahung chen khom in nana kan tong khom uvin. Tunin Pakai in lum nomtah nan sahdoh sah a. Na phattheibohna insunga katao thei jeh in nang kathangvah e. Ijakai Jesu nang bei in um thei poi. Hallelujah. Hiche mun jong nangin nagonpeh ahi. Haosate lungthim sunga thu nasei a, phatthei naboh ahi. Asahdohna ding mistri a nang sum napai ijakai jong nanga kon ahi Pa nang kathangvah e. Amen. Ti bukim in damna pe uvin lang chulai mun a kapi jong dam a lholut thei ta jeh in nang kathangvah e. Hiche insung nangma kihouna le gilkel dangchah te neh le chah kiholna le lhagao mang tampi kimatna le na loupi kiphonna hijing hen tin katao uve. Thagum le thakang le chol le nang an semdoh in lum nangma hung ngahna dinga napeh in hi. Insung mi kikim a na gam lhung tea anga dan u kibang tah a lhagao malsomna napeh ding katao uve. Kipa thu kasei uvin nakhut a kalhan uvin ahung khom chang jong lunggil a phatthei kahin boh uve. Hiche sanga phatthei naboh jeh a Satan natoh agilou lungthim se eng se buri na jalbol am le Jesu min in kanoh uve. Amen. Kachun phatnau na gam hihen lang, na loupina hihen lang, nangma loupina kiphon jing na hijo hen tin. Thangvah in nakhut nalhan in napanpina ngai in. Kabonchau thakhel in kipa thu in sein hatchungnung Pakai Jesu min in kahung tao uve. Amen. Ni Evangelist Thanglinsei hin in hondohna nei in, chule Evangelist nu in tilkhouna tamtah ahin sei le, kalunga kilang lou thil tamtah ahung kilang in, kakipah lheh jeng in, Pathen kathangvah na lom e. Keiho insung hi chomkhat a sei leng, kanu hi kum 110 ahi ti. Kapa hin 1987 a in adalhah u hin, kapa dalhah jou vang hi sot tah a dam kit ahin. Chule Thanglal sopi ho hi, ama noi chan a pa Letkhai hi Kangpokpi a um in, aneipi police ahin na. Chule abana, Ngangam, Lungngam ahin, aneipi Boicham ahin, Manggolun ahin, Themsi ahin. Chule, aji neilou lai Paoginmang, hichea hoipin asei, ana kijen adampa chu ahin, ama chu ji neilou lai, adangse ji nei, insung mite, chate ho hi, mi gup mi service neocha cha jongle sepai thum amu uvin, kamangnu pumin li amu uvin ahin. Hichu ahin, chule, kei jong Pathen lungset in oja khat kahin, kaneipi jong khu peon kam, khat ahin. Kansung Pathen phatthei bol, leilam a phatthei kachan na neo khat jong kalah pon hin tin. Chule, kanu le kapa achilhah te ho hin, kabonchauvin kabou te ho hin jong Pathen lhagao o kajah u hi loupi kasah tai. Amen. Hallelujah. Leiset a kapen lou chu hi. Amen. Pathen in eisem lou hi loupi kasa behseh. Amen. Imphal ka um a pat in New Lamlen KBC Center Church a khun 15 years toh hi church leader a kahung pan ahin. Ahin, lhagao gotpa hi kana mandoh in. Hijeh chun Kansung mi ka family, kei chu theologian kahi lou jeh in, ka family hi lhagao langa balance kana nei chu. Kana nei, Stephen Touthang hi kasuhmil thei lou khat, ama kona hung kivah kahi. Kanei hi, in Lamka langa hi, Lalboi le Phalneo le u le nao te ho chu ama Pathen thu seipeh pen kati le amani jong hi akibilam lhon lhon in. Ahile, hichea kon chun, hilai a Pathen o ministry lai, OAP ministry hichea hin ahung kiphut lut lhon tan a, kakipah dan, ka burden pa chu hichea fulfill ahi. Hallelujah. Kakipah lheh jeng in ahi. Ti chu hin tin, seilang sot tah kasei ding ahin, hijongle, ni phat, katunu, Chin Yam hon, Pakai vahchoi la hung san tin. Pu, o. Henge tun, ka upa, ka u hi Pausei hin, OAP apa toh jol khat ahin. Keiho lang hi, OAP jong hi, Saichangpong jang lang, chule, Nek Robert jong khu keiho lang kotang kot hi chu. Doctor Hegin le Sangai kot ka, kachenna uva mi kit le. Evangelist Thanglensei, ama jong, thinglhang lang khat hi kit in. Tu chunga Pathen loupina mi mo Pathen aman ho hi, Lawai langa hung kon min kai. Chu hi loupi tah il, kamo sei lou, lou thil. Ka u ho le ong. Ajam tah, Evangelist ni hin, toham pa jouse ni hin, kei hi houlim bol thei lou kahi ti hi nei het. Kapa jong houlim thei lou, kei jong houlim thei lou. Kei la, kei nu pangai na hi, kamonu la chapa hi, Evangelist a dap. Kei nu pa, houlim thei mo mo, kabol thei behseh pon. Hijongle tunai kipa nia la, chang chang ni sei ding kati hin, Kipah behseh in Pathen in ataona ho sang ati hi tunin jong abel in kan phung kit in, Housapu a ding jong kahet lou lai, tua chu kachapa a, Housapu i chang katin la, i chu katin. Housapu in, i chat phat uva, kachapa ngailu, kamounu ngailu, kei jong ngailu, kaji jong ngailu, kachate jong ngailu nati kalang. Housapu chunga, abel in, chunga kipa thu sangtah kahin phung. Housapu jong Pathen bou tin. Abul thu hi seilu tamtah anei a, thusei jing theilou hi, aboi. Bul a kanu hi, kanu jal a hi Lamka kou che ahi. Sangaikot langa kanom poi, ahithei la, Lamka langa kanu nau la, iti sa te te na tin la. Kaboi jong ana in. Kasek mun puma chu bul a kou che la. Tuti in kanu na sei kit chu, asai mo lou kivui ning kana thei poi. Kan ti kit ta. La kagel la, kanu mai mo jong kit. Ahile, kachapa la kamounu va insung te le kei hin. Ayo khat le in sul khat um dam ti hi, kati a na pen ta hin. Sa bang khat in kum khat ti hi, kati chan pen. Ahile, abel la, kong kiu khat chun kagel la. Tua no chen na hin, jum na no na ni jum na hin, kipa na no ni kipa na hin. Bol hon ta na ni thu ta ta kati la. Lan bol don ni. Hapta ni, hapta thum dan nai kahin. Pathen koma katao tao jing e. Amen. Pen tu le khat la Pathen jumna, kachapa jum la kei jum kahin, kamounu jum la kei jum kahin. Ti hi, Pathen koma katao tao jing e. Ilungset ding ngailu ding, iti hi lung la. Lungset le pan jong, kajumna jouse amanin. Ihuhpi uvin, tuna hi, amani jal a hi, jumlou kaijin, amani chunga, kipa thu sangtah kahin phong kit e. Kakou thu chu hin, Satan. Ipi tin le u lang ni tem ti hin, sulanga, keima hin ala bol thei ni kanei lou. Ahivang chu kalungthim a hi, Mo chan ni ka vai. Chalpa hi, lai a ding a hi, kalungthim a chu, kigotna kathim nei chu, seidoh lou a. Iseidoh le pha poi te, kagotna kanei le. Tu nga le bel thum ding te ai ta. Aum o thi kit le. Kei jong chu pai um ta lou. Ipi ti tong ti hi, chi hi kalunggimna pen ta, ai ti ti jeng um e, ai la. Tu an, kamounu la kachapa hi la, katepu hi, kapa hi, kapa hi ti chu ahi le. Mi hi kipa la, kipa mai su kihai lou hi. Lunggimna na su kihai lou hi. Tunia kanu hi, ajong chun, kanu ja, natepi, ina avai ho nang chidom, ti chu kakihon la. Ana kanu chu donu, ho kasa ken, henu ahe. Keiho, keima ka inlut in te kache jong nang nung tham kati la. Iche le che soh kei ding, i um le um soh kei ding. Ahi jong kei jong thil kasa chu. Ahi phat le gari kan sol ding. Tute nang pu le kati a, kan da da a. Tute ka pu sa kei. Ahung na chu, lai ne tin ding hin, va ne ge ding hin. Na vang phat le sa, tu vang in thil thi num ta pon ta kati la vang anu jin. Kanu kakipasah pau hi na. Keiho dinga lenpen tah ahi. Tehse thi kona, atise kah ding pa chu igel le. Ana nom mo ahi. Kei pu pa na chu kanu pa sa kei tehse ang kagel pon. Ahat lai tah kakingaito tah lai hin. Thupi pen tah inu bia chu. Tehse kiti thei lou. Kanu piang te jong le tehse kati thei lou. Tehse kinin lai hin, aban ahi thei lou. Chulai muna, kachanu hin, kachapa hin, Evangelist teni hin. Chule, adang dang ho, insa hon na. Insa jo vau ma, tuna ilut thei jin, ichin sunga, Pen lou jouse, keihon nangho kithopi nung le, nangho chunga thilpha kabol diu ding aumpon, Pathen chung cheh uva Pathen abol ti chu, vompina kahin sei in tin, min hin a, seikhel mi jong le, Pathen min kingaidam te keima phat chan chu tate kipah e. Jamtah Pu Onkholun Khotol Pu ama houlim dingin kahin kou e. Hiche tuni nikho hi, inneinu le inneipa in chomcha khat na sah jou hon hi kidang ahi. In mun hi an choh a pat na hi Asah ding hi ahisah phat na aman jong policy le plan ho hi agona jingkah nilhah hi aboipi ahin, afel mama jengin, Pathen in akithopi ahi ti chu ken jong kamu in, jingkah nilhah natong ho jong afel mama uvin, akisuh sep sep in hitin abol uvin ahile. Hiche lai in mun hi khosunga dinga in mun dung 100 kiti hi kanei lou ahitai. I hung ti lele ham, ama hi atan ji jong umlou. Achom a kajoh doh thei jong hitalou ahi jeh chu. Asao a kati chan ji. Hiche ba evangelist nu in, hita chu kin ta napeh ding ahi, ati. Ama le aban hi aloipa khat chang kit in, amani in mun hi khosunga dinga feet 100 nei in mun ahi hon jengin. Hiche chu avangphat hon ahin. Amasa bon chang louva amani achan hi kidang ahin na. Pathen in mi upa jong ahin in mun din angai e tin athum nu. Helam evangelist nu ta chu sei. Kate tu le leo le ba, hita chu hung leng lou a chu. Pathen in alungset dan chu na. Chuban le ama hi GMFDI tu thuphon keu hilouvin. Hiche GMFDI ministry a hi alim amel a hung kila kipat na hi. Tulai a pan banga chu ana pang jing e ama. An hon na, tiu kim lou a hung kikhop sei le ama hi an hon na lamkai. Kitup sel a pang ahi. Kidang, mi kidang ahi. Ipi jeh ham tia ahile chun, aman Pathen ana nei ji ahi. Amen. Hichea chu ministry in ngailutna dihtah a na atohna mun a chu ama ngailutna dihtah a chu, aso a ta chu kalsong e ti chu imu uvin na. Kipa um mama jengin, Pathen in phatthei ahop lai a jong chu langpan hi chu helam hi. Thanglal chu itile phatthei chang ding ham, abu tham ta cha ahoi lele, akai lele. Thuphon in ama chu natoh khom sa ahi, achom a pi angai, ko ti pi kit ta. Hichu ivet na hile amaho ahung kithon ho hi sot nei tan, hitia chu amani kalson ni jouse a jong chu ama chu thapang, tha apang ahi jeh chun, ngailutna dihtah ahi jeh chun, Pathen in jong ahetpi ahi ama hi. Ministry sunga natong ho lah a chu evangelist teni le an neipa toh Thanglal hi Pathen ahetna kibang ahi. Hichu approve na dinga chu, hiche an sei jouva approve na dinga chu, pumpi min India government bon kicha. Aman akeng toh a lho a, ahal poh le akeng mul cha jong mei hu nam lou. Hiche level sa chu kaumpi nahetna ding tia chu ama chu. Thil khat hetsah Pathen in na. Thil khat chu hetsah ahi ti chu ken kalah jeng. Hi jong ahi. Ahile ngan halpoh chu kei chadon kahin kholam bazar lama kho hung poh chu agin angai angai chu. Ale helam ten lang ahi ti phat uva hi kavet na le a inchung lah dung uva khu meihu tham jat hung kichom doh. Kadal phei uva le ama hi ana lungdong le. Ipi a, ipi a ti. Ana lungdong le le. Hiche achang in aseh kha na ho, ipi pi ho chu kave uvin. Ahivang ama chu imacha ati pon na. Kei jong kakipa behseh jeh chun taona kamangin. Hiche chun thu chu ti chun amun ana hile. Ama chu Pathen in kaumpi jing nai ti avetsahna na. Lungthu hin na. Thil dang dang kapeh ho, mi ho chanvo kahoppi ho, bangin nangma lungthu hin tin a. Pathen in na avetsah ahi tin kalah na. Hiche chu ahi. Tunin jong in hoitah in lamin. Api te ho, api jong hi, api, amin phah lou kah le, ani amin le phah in, chule apa te ho amin phah jin chule in mun sah doh a, hilanga nomtah um diu hi aman alhang ahin, tunin Pathen in alhonpi mi jouse, hiche chu, alolhing tai. Keinin jong kipa vetsahna in, amani hung dingdoh a, nang kul khat in silpi hon in kating. Chu keini ka kipapi non hin tin, nei le kou jong Pathen phatthei boh hon tahen. Kum 100 val pi anei honin, amani jong kum 100 val cheh hing dingin Pathen koma tauve. Chang khat chang ni kan sei nom e, kipana jal in. Channel teni chanchin i sei uvin ken jong. Chang khat chang ni kan sei nom in na. LLT hi Boljang a chen hi insah in hang kam. Insah in hang kam na ban uva. Insung khat jong kahi uvin na. Ahung chen uva pat hin. LLT ni hi Pathen a but dan hon le akimanchah dan hon hi. Hoilai hijongle lhahmona nei hon lou ding ahi in na. Ahung lhun hon a pat hin, Boljang ka khosah uva pat hin. Jingkah nilhah seh a, Pathen a but uva insung maicham a. Pastor tamtah, houbung upa tamtah jong aphah jou hon lou ahi in na. Tahsa le lhagao va ka monpi le ka kipana khat ahi in. Achuti bana, hilai a ahung kichonlut ding u hi, he jong ka hepon na. Jingkah hin kei jong in langa kache, thinglhang lang ka kovai kache, jingkah hin. Lampi a ka ga dindoh le, he nu, jan lhan haosa te na cha ka um tai atin. Ale, ka lung ahang in na. Ipi hijongle, insah jou beh a chu na um mo ham kati in na. Akisei vang a tahsa hina a kingai a, lhagao hinkho, lhagao lam hinkho a kihom tho lheh vang chun. Ama jong, ichan gei ham khat na thu hahsatna thu chu in jong kihetpi mama ahi in na. Jeh chun ahung toh ding phat hin kei jong apa hi thinglhang langa ka kova. Hung doh in, le lal te ni dalha gu tauve katin ama jong muicheng in ahung lhaisuh in na. Ka kova pat in nilhan cha ka ga um in ahung doh ding tahtah phat nung chun ka houlim le ka kap den in na. Tahsa hina in jong ka hom thon lhagao hinkho, tahsa lam Pathen natohna langin jong ka hom tho mama in ahile na. Jeh chun ka mo ka lo in. Hijongle aman lung la chimseh na Pathen na ka tohna thei mun ka kivetna hitai ti phat in. Imacha dang jong ka seinom tapon na, ahima hitai, kati in, hijeh chun tuni hin, ken jong ka kipana jal in, in hitobang Pathen in sadoh thei a, tong thei, tham thei a, akithopi ho jouse chunga jong kipa thu kan sei e, kipana jal in pon khat hin silpeh inge. Pathen na hatah a natoh hon na. Lai in. Ei, phat chomcha ka thah nung. Mo jong chu mo silpeh thei chu ahi nai, ahinla. Neo khat, Lazar teni hi, neo khat. Pathen ei tahsan ho, ka phattheibohna dong chang nam pan tauve ti chu. Tuni kei achang mong mong kahi. Amen. Hallelujah. Achang lah lah jong, aha, pe hi dingin ka kitahsan. Ajeh chu ka lungin hitobang in hin hung cheng kati. Hung khosa nge ti hi lungin jong ka gel lang ka gel pon. Tah ka kitahsan pon. Pathen in tuni in acheng dingin pha eisah tai. Ama ka tahsan jal in. Ei ngailu pen Pathen thangvahna kan pe e. Tuni hiche in hi Boljang a nasatah in Pathen thuphon i tahsan jal uvin akoi koi kho jouse in atahsan ho hi, itiham khat in abol peh toh lhon in Boljang a hin ilung among tapoi. Hichun S Khomun nom a Pathen kiphonna mun a chun in khat kinei le ti chu ka lungin ka gel in. In kijou jouse hi ka dong in. Ahivang cheng khat ka khut a cheng khat aum poi. Haosapu toh chulai a pi te ho khat in an joh in 25 lakh single kihoupi lhon in cheng khat kanei poi. Hapta khat lhinglou, ni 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 thum chelou lai in an khah kit. Kaloinu hi alunghang tan. In mun nadei le, aneipa Pathen koma thum tan. Ipi dinga nang cheng khat neilou in mun hol a, lunglhai vailhai kitho nei mai ti. Ahinla ama hin, insunga chate ho toh. Kei sepai kahin jingkah matah tah duty kache ji phat phat le hin. In mun a dingin chulai a, in mun muna dingin taona namang pan ta. Aseina chun aman asei. Pathen cheng dinga pha nasan haosapi le haosapu nan kou ding ahi ti chu. Hapta khat lhing poi. In kou hon ahi ti. Pathen asuhmang masat pen hi haosapu le haosapi le evangelist nu ahi. Kolam jong chi masang chu in mun in thumpi pan ahi tan, ama asuhmang masat pen ahi. Ama le ngailu e. Tongkhom a, umkhom a, naicha um ding chu, koun jong atup, ijang kidei chu. Ahi chu Pathen natong koi chu, Pathen natong ham ti kihechen mama ahi jeh in. Akom uva ama, alhahsam na khat le ni beh a kihu ding. Asei sei na uva che a, natoh ding ti chu kei katup ahi. Hiche jouse Pathen in ahe in, tunin umkhom thei dingin eikoi. Evangelist nu hin evangelist pu hi, amani jal a hi tuna kei in jong. Hichan a hi lhagao lama hi nasatah a, tunia kaphatchomna le thi lungmonna kaneina mun chu GMFDI mun ahi. Kakipah e. Counseling a hung jao ho koma. Pengthahna kicheh tah kanei masang chun, van hung kiha thim, gin thim jongle kajinu kathim tham ji. Ama umna le, van gam lhung nailou hinte tin kana gel ji. Anuijat lou lou le thim atah bah e. Chulai mun hi, pengthahna kicheh sat le, Pathen in a-angsunga um dinga kicheh sela eiseipeh na mun le. Amen. Hallelujah. Yo, haosapu na sei. Atel deh deh sapa, thisan vat hoi valou a, kamna mun chu ahi. Tunin chulai mun, kho le, chule GMFDI toh kinaicha a, in eilam damdoh sah, ven Pathen thangvahna kahin pen, Pathen asuhngol ho jouse chunga kipa thu kahin sei. Asuhngol ho lai, aban ban a kahin sei ding. Pamang lai le asuhngol chu. Sum ijat tam in kithopi tunin jong, hiche khong hi, kapa in eipeh. In lutna sang, lutna in chohpeh kit in ama chunga kipa thu kahin sei. Amen. Kapate, kapenna kapate. Tabang banga ken jong. Ngaina mong mong sum ijat eipeh tam, chadonna ding natong ho, chadonna ding ijat peh tam. Ama chunga kipa thu kahin sei. Chule, chulai ni hi sa dinga kahung kigo hin, Evangelist pu, Evangelist nu amani hungin. Evangelist pu in lai mun a taona, amana in kahin sah tai. Chule Evangelist pun jong, tunia thilpha bolna chungchon a jong, amana natong ho chadonna ding hi sum sang tamtah eipeh. Ajat kisei pon jong le eng se le. In hinsa dinga nang um nat mut ding ahi jeh chun. No ai pi kha hi le ai pu chong a hung lung lung. Ama chunga kipa thu kahin sei. Chule Evangelist nu hi ama kingailut bang ingailu e tile jong pon tin. In mun haosa teni in kou a hi aman in seikhom un, eiche kha in nei. Kache phat in Evangelist nu koma kache. Heo, hiti tin haosapu le haosapu ni kouvin, chuvang Pathen a kona Pathen in cheng dingin pha eisah tai. Kaji kachate a taonau chu Pathen asan ahitan. Kei katao lou chu, ahivang kati. Hol a ta kahol e. Chen tete ni ti chu. Lakh 10 hi gangchal a hi, alah na dum lou ta chu. Lai, ka u koma kasei le man mi a, bada eiholpeh a, chu hapta, lhakhat val jep lou ahi. Kei in mun, Boljang a kanu lam teni. Kei loinu Phalneo, naonu toh ajipa, amani. Koma nin ajipa sepai a chu loan ahin boipi a. Ahin ga jou jou a chu kavelsah kit e. Cheng khat jong thoi jong umlouva. Ama, eikithopi ahin. Chule insahna jong, ijat pang hitam. Seijou lou ahin. Chule tunia chulai ceiling jong hi amon aman eibolpeh. Ama. Eingailu mong mong in. Asopi ho, a u anao te ho hita kithopi lou mai. Kei kithopi hi. Kolen pu hin, naopa hi. No, a lhase hi ven la. Chule dan dan. Kithopi no ho hi. Loupi in chomna na pangin, hichun kia ding hin. Nasatah in. Ama hin. Eikithopi, eitilkhou kit. Lungneo lou dia koi chu. Eitia kit chu lungneo kit lou dia kahi. Pathen amanchah nu in lungneo lou dia sei le kei lungneo thei kahi poi tah kipan kahi. Ama hin in kansa tauvin ahile, mistri hi Thangneo toh, atoh khompi ho jouse amaho jong hi, anom tah in, mun tina natoh anei u ahin amaho hi. Hia chu, gutchu tah in bol uvin. Asun ajan umlouvin tichun in tohpi kit uvin. Amaho jouse chunga kipa thu kahin sei. Chule, chief mistri pa, naopa Lalkhosei, New Boljang a um ahin ama jong. Choi lhom cha cha eilahpeh in. Chule, nikho tha eitohpeh ahi. Jan pung 8 pung 9, pung 10 chan atohna jong ahi. Chu nikho thakhat ahi, jingkah pat a. Pung 9 le ahung lhung in. Tichun, tom ngai tah in eitohpeh. Hiau, kei kitho le kithopi thei pon. Sot tah tah kabun a katohpeh hi, kakithopi nai pen ahi. Tu jingkah jong sticker bia hi, keiho kitho nai lou ama hung lhung kit ahi. Hichan hin ngailu e. Ama chunga kipa thu kahin sei, natong ho jouse, Thangneo le party ho hin, naopa Lalkhosei hin amaho jouse Pathen in natoh ding jong pe jing hen lang, mapui jong phatthei boh hen tia tunin thumpi lou e. Pathen a kon mong mong ahi ti hi, avel in kahin seidoh nom in, Pathen phattheina vang hi, ineh phat le vang hi, anop mama jeng, tuni. Pathen chunga avel a kipa thu kahin sei in, thilpha neo neo kahin bol nom in, amasapen in evangelist nu, ama in dindoh peh uvin tin. Mi lan dia ngam lou. Ka ji chun nasei nan, hijongle kei tah, kam tah in jong kasei nom in. Ka u hin eingailu mong mong in. Keini keu hilou, Lal chate ho, Pastor Thangneo, ban le Gogou teni, ka jan hapi ho. Ka um teng ule, ka neh diu abuipi ji. Oiva seh seh na in lang ka kile jiu. Kei ka jun ka thoh lel ji. Akoma iche le ineh ding, isil ding, ichen ding eiboipiu. Ka kipah mama jingin. Ama chunga avel vel in kipa thu kahin sei. Chule ama a kon ka lhagao hinkho hi tah tah khang be ahi. Ka oja phapen nahi kati ahi ama koma hi. Ama pat na hi ipi pat, iti Pathen ahouva, iti mi apui a, aban le Pathen toh akinai dan hi, hiche hi ka kimudoh hoi pen ahin. Amen. Ka chate neo lai in mol beh na Pathen kana hou chu ken jong. Kin a pumpum a hi jingkah nilhah maicham kana sempeh ahi, ka ji jong umlou. Sepai mun a um ahi. Hijongle Pathen ka kou jeh chun athon in eikoipeh pon. Hallelujah. Adihtah hetna mun eipui lhung in. Amen. Tuin hoi sel in Pathen ka he in. Ka lung among sel in. Ka u jal hin ka kipah mama in. Ka sei vang lah a, Pu John jong ka sei nom in. Ka in mun na dinga ahung lhan in. Hiche vang hi Pathen in natoh ding tai ti chu ka lungthim a. Ka kibeng lam cheh ma, ka lung neo talou ahi. Pathen hung kipan ding hi ka in mun na ding ahi. Ti chu ka ngaito bang chun Pathen in suhngol ding tahtah in pe ahi. Ei suhngol pi, Pa Manglal lih ding, chadonna ding, bongnoi chohna ding. Phat seh a, ka nu ka pa rana eihung vil ji hon ahi. Pu John in khut alhahna pat na chu kei chu lung neo talou kahi. Pathen hi mol beh na ana kihou hijongle, Pathen in lampi eipe in hijeh chun tunin hung khom ho jouse, Pathen i beng phot phot le, ngol the thu a ahilou le, chate kin a puma hi taona ka man jiu chu, ka man chu, ka lunghang puma ka man ji. Chate toh, chate hung kin a jin a, ahivanga ka ngah dih lou. Jingkah nilhah maicham chu ka ji um le umlou le ka sem ahi. Hiche chu Pathen in athon in koipeh pon tunin phatthei gui kilhunna. Pu John ahin, ka u lam hin, amani apat in Pathen hoisel in ka heta in ka mu chen in, chule amani phattheina hung lunglut hi kei jong lungphat. Amen. Hallelujah. Ama hin keiho ijep hoi sel jiu. Akilom e, kilom e. Mani Evangelist pu, Thennachapu Evangelist pu, eidin doh pi, na kipa minte. Mani Haosapu, amani keini silkhompi hin, Haosapu san. Kakipah e, nangni pachaga kapan thei. Kakipah behseh. Kapa hi, hantah e vang hin, kakigolpi hi. Kachapang soi ta. Kei toh kivop le, chapang chang hi le kai. Abani Pa Manglal. Goodbye. Chala ngau pa. La ngau pa. Ma hi Pathen a suhmil a nu khun avoh mai thei hi. Abanin, naopa Satkhogin. Kong chang ka free a eibolpi hi. Kaloinu naopa hin sumipi got na la nom poi. Eikithopi tuni chan geiya. Abana, avan ho cheng jong, abon chan geiya. Eibolpi nalai ding ahi. Ilai pon bang geiya, khao hi ahi. Aloipa Dongminlal ding jong pon hung lahpi na phante, Satkhogin. Nalai. Ahung fit un ahi in, aloipa hi thao thunna ding, 1000 ham 2000 ham kapeh, napon kasilpeh e. Masang chung kikon hon, natoh khom hon, tunia chisti kalhoi u sel jan lah pan aman abeh e. Jan pung 10, 11 lang chan abeh, tuin kah matah thou kit abeh kit. Hitia vet thei hung hi ham ham ahi. Ama jan le vel ve Pathen kathangvah in, Mistri Thangneo. Ka ho ahi. Mai mi phatah ahi. GMFDI sah lai jong, ajipa ka ginmo sa thei lou. Ding khom tau. Jongle, thanom tah in apang in ama jong. Apa Lalkhosei, Seipu hung o. Ama hin na katoh lou le, kalung ahang le le tin, natong ding nei usin, na eitohsah thei u hi. Kal mong mong mi phal tah hi, ding o lai. Nakigoi nom a, nakigoi thei u hi. Che tile, kona, mistri hi in. Jingkah le phat cha kona, nilhah le phat hetalou, chi phat hetalou, mihem ahi. Akigoi ho, ham phat e. Keinin contact thei ti chu. Kan sei nom ahi. Apen in tunia hung ho, ho jouse, insung mite ho ahi in, chule tohkhompi ho jouse, adeh in Boljang a um ho, insung mite, kangailut le, ama eingailu chacha kakou ahi, amaho jong hung e, kakipah, achung cheh a kipa thu kan sei, boncha, U Thangsei, U Thangsei jong hi, ama in kasah ahi, avat apa jouse ama koma hi permit kalah a kakilah lou thu hi. Kasei jouse ama hin eiphat ahi in. He hung o. Tua jong hi avat vat thi hen lang ipi jongle. Thi hen lang cement hen lang vat vat hi U Thangsei in choh ding. Kei a jong ama jong choh khom ding ahi. Tuna, hitia pon khat kan silpeh diu ahi. Ka u nu jong kihet intin, alupen tah hin, kei a dinga hapan pen ahi jeh chun, achaina pen a kan pansah ahi. Tua hi ama pang jing lai ding ahi. Fencing ho jong thi jong khat cham nai pon, hichu hin choh khom ding. Ko lam koma thim thum jiji ding in, i toh khom ding, noi lang toh ding um, lai lang toh ding um ahi. Katoh khompi ding pa, achaina kan pe ahi in, kakipah e. Hung khom ho jouse Pathen in phatthei boh soh kei u hen. Le cha don soh kei u te. Tuni phat la ho jouse chunga kipa thu kan sei in, phat hung gei tan, tuhin, cha donna diu, kilhadohna diuvin, Reverend Pu, Reverend Langse, chule, chong, nen nom. Chule, kiman nom le, jong le. kiman da tante, kipa thu sei di tamtah nei soh kei diu ahin na. Phat sung gei ta, kikhop ding, la kikhop ding nei nge hi jeh chun, kipa thu kisei nom nom le, sei da mai taute, taona hin mang ing kate. Ka kipah uve Pakai. Nikho loupi tah neipeh uva. Ka naote ni, ka lalte nupa, nangin phatthei nabohna. Chulai mun hin nangman ama dinga, amani a dinga nana gon ahi ti kichen tah kahe uvin. Nakoma kipa thu kasei uvin, namin loupi sangtah kathangvah uvin ahi. Pakai, tuni in, hiche in kisahpi la pat a dammo veisetna, mithi ho kitohkhah theina, insung boina jat chom chom toh theina lah a kon in navengin, nalungsetna vanga tuni a nangma angsunga lhandoh thei le katdoh thei a kaum uva. Tuni a conduct hin, minister hin, phat mang ho jouse nalungsetna noiya kitup tah a, abul a pat a phat ho achaina chan gei neipui tah jal uvin nakoma kipa thu kasei, namin loupi kahin thangvah uve. Tuni nikho a neiten kipana jal a maicham asem ho hen lang, ne ding don ding asem ho jouse jongle Pakai, tuin kaphat u kichai toh kilhon uva kane kadon ding ho nangin neisuhtheng peh uva phatthei neiboh peh diuvin nakhut a kahin lhan kit in ahi. Tuni phat chomcha sunga nangma mitma kilom lou, kibol kha, kisei kha um le lungset tah ngaidam neichan diuvin katao uvin ahi. Phat ho jouse neichaisah tah jeh uva kipa thu kahin sei uva, loupina, pachatna, choina nangma kahin pe uvin, thangvah pumpum in Nazareth Jesu min katao uvin ahi. Amen. Boncha don u te o. Sugar free na. 11na, pung 11na ka order pan ahi. Tunia, apha ahi o. Ne thei gil gil te le, ne thei le ne be thei he. Sin zo nu min cha jong tui ne thei tui e. Pa be, pa be. Chan chu hi sa tau te, guys.